Halleluiah. Na inn cing to ahih manin ah tuni biakpiakna a kipan toto hi ni in ah, biaksam nading Lai Siangtho mun khat sim ning. Late nambat 136, tang 1na. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Amen. Khat leh i vekpi in khat vei guai, Topa hoih a tawntung in ci-in, mite khutte lamto in a thum vei Topa hoihna pulak ni maw. Topa hoih hi a tawntung in. Topa hoih hi a tawntung in. Topa hoih hi a tawntung in. Amen, amen, amen. Tu laitak mite Facebook ah en leng i sangkahte, tu i sang naupangte, te bel e bekbek hi nuam ing. En Facebook en leng, quota masa e ngah cih khawng mite kimu zihziah in ah. Ahi zong a ngahte i lungdam, a ngah nai lote zong mailamah Pasian a hoih pen pia ding mite. Topa hoih hi a tawntung in mite. Ei a dingah sia gel ngei lo. En i ngah kei le zong ei a dingah a hoih penpen Pasian maban koihsak veve ding mite. Sangkahte ding zongin ah, ei ute naute i nuntakna zong tuni in ah online pan ngen mite, pawlpi mite u le nau kuamah peuh zong a dam lo zong om kha ding hi hang mite. Ahi hang Topa hoih veve hi. Topa hoih hi. Tua ahih manin ah Topa tawh lungdamna tawh biakpiakna pia khawm ding hi hang. En, Lai Siangtho sungah lungdamna tawh bangbang piang zongin ah lungdamna tawh thu na ngen un ci mite. Tua ahih manin ah i dam lohna le i haksatna, i lunggimna a lungdam hi lo zaw in ah, tua tungtawn pan gualzawhna hong pia ding Pasian kiang lungdamna ko ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tu kha i gam sungah mite Thanksgiving kha mite, lungdam kohna kha sungah ei zong lungdam kohna tawh Pasian maipha zuan ding hi hang. I haksatna mualpite lungdam kohna tawh tuni suahkhia ding hi hang. Pasian in ah lungdam kohna tawh a kote mai-ah Pasian in ah gualzawhna hong pia ding hi ci-in ah, i vekpi in ah tuni in ah ki-ap in mite, thu ngen in ah i hunte Pasian kiang apna nei ni, i haksatna khempeuh Pasian kiang lungdam kohna tawh kiko khawm ni ci-in ah zawn nuam ing. I vekpi in thu ngen khawm ni. A nungta kong biak uh Topa Pasian, nangma nong hehpihna in tuni in Topa kote nangma mainuai in zuan ka hi uh hi. Tuni in Topa kote lungsim pumpi nangma mainuai ka hihna bang kong pai uh hi. Kha Siangtho Topa nangman kote hong sittel inla ka sungah siat theihna om leng paikhiatsak in. Nangma maipha ngahsak inla tuni in Topa Pasian aw, lunggulhna tawh zuan mite khempeuh tungah nangma hehpihna, nangma ompihna, Kha Siangtho nangma na lamdang sepnate mimal khat kim tungah kicingsak ta in. Kikhawm zo lo ahi Topa pawlpi mite a omna ciatciat ah nangma ompihna ngahsak in. Tuni in ah ka muh ngei nai lo, ka zak ngei nai lo, ka theih ngei nai lo, nangma ompihna, nangma sungah tawldamna, nangma sungah suahtaknate tawh Topa amaute omna thupha nong piaksak dingin thu kong ngen uh hi. Lungdam ung ei Topa, lungdam ung ei Topa. Tuni in Topa Pasian, ka zak ding uh nangma thu, nangma late khempeuh Topa Pasian aw, kote sungah nong piak ka upna uh tawh ngawmkhawm in ah Topa Pasian, ka nuntaknate uh ah nangma hoihna thakin ka muhna uh, aw, dam lo mite tuni Jesu liamma in damna ngah ta hen. Lungsim zawngkhal mite Jesu kihencipna hangin ah suahtakna ngah ta uh hen. Tuni in Topa, nangma sungah lunggulh mi tawh pai, lunggulhna tawh pai mi khempeuh in ah suahtakna ngah lo khat zong om lo ahih manin, tuate sungah kote in zong nangmah kong um uh hi. Upna tawh Topa na mainuai kong zuan uh hi. Nangma hehpihna, nangma ompihna, nangma kiang pan pai lungnop suahtakna ngahsak ta in. Tuni in ah Topa ka pai lam uh tawh kibang loin ka ciah uh ciangin suahtakna, lungnopna le nangma ompihna thak tawh Topa inn lamah zuan kim ciat dingin thupha hong pia in. Ka hunte khempeuh, ka nuntakna khempeuh sihna pan tankhia Topa Jesu min suang thu ngen na khut sungah kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. I hunte mite bulletin bangin ah a banban in pai tawm dingin Jesu min tawh zawn ing. En, tu in ah Sunday School te mite i vekin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni maw. Pasian a dingin ah i tawikhop sumpite a gingkhia in ah keiman ngap ning in ah no zong na lungsim sung uah na na apsak un maw. Ka Pasian, na tate Topa Pasian, ZCC Columbus pawlpi, tuni ciang dong nangmah ompih tawi uh hi. Bek tham lo in ah Topa Pasian, pawlpi sungah Topa, tuni in ah Topa Pasian, ka pum guak bek uh hong pai lo in ah, nangmah a dingin ah Topa hong tawi, hong khenkhia na tate innkuan bangkua ciat ah Topa nangma kamciamna om bangin thupha hong piaksak giat ta in. Pa Pasian, innkuan cidamna hi henla, innkuan mapaina hi henla Topa, a khangkhang in ah Topa Pasian, nangma kamciamsate Topa a kipelh ngei lo piakkhiatna le Topa Pasian nangma a ding hong khenkhia sum le paite Topa nangmah in ah hong kem bek tham lo in ah Topa, sum omna na lungsim om ding na cih mah bangin ah, hih hong piakkhiatna uh hangin Topa, a ne thei Topa a tuamtuam gette in ne lo in ah Topa Pasian, amaute i nangma min tawh a zat siam theih nadingun Topa nangmah in mimal kim innkuan bangkua ciat ah nangmah in thupha hong piaksak kim ciat ta in. Piakkhiatna tuamtuamte a kipanin ah Topa nangmah in ah a kizatnate ah Topa na gamzaina hi giat henla, sum le pai hong hisak ta in. A zekkhia na tate lungsim ngaihsutnate ah nangma hoihnate nangmah in ah, aw, amaute tungah Topa nangma thuthukte nangmah hong tel semsemsak in ci-in le hih hong piakhia sum le paite le hih sumte khempeuh kuamah dang min suang loin, sihna pana thokik na ta ka Topa Jesu na min tawh na khut kuang muanhuai sungah hong ngap ing, a nungta kong biak Pa Pasian aw. Amen. Sunday, tuni online pan le biakinn hong kikhawm khempeuh Jesu min tawh kong muang masa uh hi. Tuni thuzaksak na dih le lungdam ko na dih teng hong tangko nung. Hello, happy Sunday. Tuni a kua veina Sunday School Ministry meeting khensatnate hong zasak ning. A ni, tuni a hun nai 10, meeting mun pen ZCC meeting room. Meeting ka teng ahih leh Sunday School siama teng le pawlpi camp sia Reverend Doctor Paupi tua. Thanksgiving November 25 ni in ah Sunday School min tawh camp nei ding in ah khensatna kinei hi. A hun ding ahih leh 11, zingsang 11 panin ah nai 3 dong hi ding in ah hoih kisa hi. Junior te group B hi ding hi. Group C ah KG le beginner te hi ding a, group A hong makaihsak ding in ah Reverend Doctor Paupi le Sia Pi tawh kiseh hi. Group B te ahih leh Sia Cincin le Siama Cingno in ah hong makaihsak ding a, Identity and Vision cih thulu tawh naupangte thuhilhna pattahna hong neihsak ding un ah muanna lianpi tawh kiseh hi. Group C na Sia Khai Bawi le Siama Cing Khek in hong makaihsak ding uh a, Kids Bible Story cih tawh kisai in kimawlna tuamtuam ahi zongin hong neihpih nadingin ah muanna lianpi tawh kiseh hi. Tua munah ZCC khangno a kici khempeuh zong nong kihel nading un ah Sunday School min tawh hih mun panin ah hong zawn hi pah ung. Khensatna E na Game and Fun ci-in ah, Game and Fun pen nai 1 le lang pan nai 2 le lang sung dong hi ding hi. Khensatna F na hun gelnate pen den ciang Siama Cingno in hong zasak kik ding a, khensatna G na nek le dawn hong vaihawmsak ding in ah Upa Paupu, Director nu Sianu Dim Khek tawh hi zongin ah, lai a Siama Niang tawh hi zongin kithuza in ah, huan ding dan, gel ding dan vaihawm ding hi ci hih mun panin ah hong zasak ing. A bante Siama Cingno in hong zom ding hi. Lungdam. Thanksgiving 25 ni, November 25 ni ciang a hun gel dan dingte hih dan hi in ah, 11 pan 12 thusinna a masa kinei ding a, 12 panin ah 12 le minute 45 pen sun an nek hun hi ding a, 12 le minute 45 panin ah nai 1 le lang dong thusin hun hong hi leuleu ding a, nai 1 le lang panin ah nai 2 le lang dong sung pen game le activity tuamtuam kinei ding hi. Hi in ah nai 2 le a lang panin ah nai 3 dong pen sing song service dan ahi kei a le lasak khawmna vekin ah combine in ah kinei ding hi. Tua khit tak ciangin ah khensatna nihna Sunday School Ministry Christmas vai. December 17 ni-in Christmas kibawl dingin ah kikhensat in ah, tua tengah nu le pate zong a na vekpi un ah nong pai kim ciat nading un ah kihualkham mahmah hi. Khensatna thumna laiphi ding vai. December 18 ni-in a nunung pen laiphina kinei ding hi. Khensatna li le ngana, Pastor Award le pahtawina piak dan ding. Ena, Pastor Award pen lailam a kikhaisang naupangte kipia ding a, Director Award le Class Teacher Award zong kipia lai ding hi. Bina, pahtawina piak dan ding pen naupangte deidan om loin amau i thahatna ciat tawh pahtawina kipia dingin kikhensat hi. Mikim letsong piak ding hong vaihawmsak dingin Sianu, Siamah Niang, Siamah Cingno, Siamah Haupi le Siamah Kimneute muanna lianpi tawh kiseh hi. Sianu Dim Khek thungetna tawh meeting nai 12 in nuamtakin kizo thei hi. Tuni moh lim mahmah hong piakhia hi innkuante tungah nakpitakin lungdam mahmah ung. Topa in a za tampi in hong thukkiksak henla, hih mohte hong bawlsak ahi Nu Cing Tawi tungah zong nakpitakin na lungdam mahmah ung. Lungdam. Tuni Upa Mang San le Nu Niang Note i a tapa uh Mung Mung Inter Class pan ama i suahni lungdam kohna in chicken nugget, fries le a vot lim mahmah hong pia uh ahih manin Sunday School buppi aitangin na hih mun panin na lungdam hong ko ung. Topa biakbuk sungah suahni kum tampi a dawn zo dingin le nu le pa lungdam angtanna ahi zo den ding in i biak Pasian in thupha tampi tawh hong thukkiksak ngiat ta hen. Happy birthday, Mung Mung. ZCC biakinn mun thak ding ahi 1359 E Cook Road, Columbus, Ohio 43229. Topa in hong pia ta ahih manin i lungdam mahmah hi. Praise the Lord. A guk veina khangno meeting a ni November 12 ni, a mun pen ZCC biakinn, a hun nai 9 le minute 40 pan, thukhensatte genna nei ning. Khatna ah Sweet December hun gelna, a hun pen nitak nai 7 le lang mah in kipan ding hi. Host dingin ah Tang Dal Kap le Tang Tung Pi, sermon Reverend Lang Do Kap. Kisehte pen a nuai-a bang hi ding hi. Khatna ah Lia Grace Kim le a lawmte dance. Nihna Lia Cing Nu Nu le a lawmte dance. Thumna Lia Hoih Nu le ama band-te la. Lina ah Youth Night a quartet winner te khatvei ki request kik hi, tua pen amau la a deih bangbang sa ding hi. Ngana ah Pa Mang San te nupa duet. Gukna ah Lia Kim Nu pa le le tanu pen sawrlu kiseh hi. Tawpna thu ngetsak dingin Sia Cin Cin. Candy lim mahmah kipia ding hi. Thukhensat nihna, hong tung ding Michael him nai a ding hun gelna, hun uk dingin ah Lia Kim Kim le Lia Ruth Cing No, sumpi ap dingin Sia Cin Cin, sumdong dingin Lia Niang No le Lia Huai Sen, tawpna thu ngetsak dingin Tang Thang Pi kiseh hi. Tutung pen i team khala dingin green and white kitelkhia hi. Ina hih tengah a pai khempeuh in ah i puansilh nikte na kipan vanza tuamtuamte, a eng ahih kei leh a kang a kihel hamtang khat peuhpeuh zat ding hong hanthawn nuam ung. Nekna dawnna zong kivaihawm a, coffee le mohlim mahmah hong kipia ding hi. Ina coffee dawn lo, naupang zaw deuhte ahi zong coffee dawn lote a dingin ah chui zong kivaihawm hi. Thukhensat thumna, carol singing vai tawh kisai. Carol singing pai ding hoih kisa a, December 10 nopna om ta hen, YouTube ah zong om ahih manin ah ei i man hun hun ah zong ngai ni. Driver dingin Sia Cin Cin le Tang Mang Pu, guitar hong tumsak dingin Tang Piang Pi le Tang Lian Pi, camera hong letsak dingin Tang Kam Kap, lukhu hong vaihawmsak dingin ah Lia Kim Kim. Tua ciangin ah kipatna ding le tawpna dingin a la nuam i om a le zong tu pan kipanin ah kigenkhol thei ta a, Sia Cin Cin kiangah zasak ding hi hang. Thukhensat lina, December kha sung bup aitang dingin ah biakinn decoration hong puahsak dingin khangnoten mawhpuak la ding hi. Budget pen 500 pan a nuaisiah hi ding hi. A thukhensat ngana ah, a li veina khangno thupha bawm hong kikaikhawm kik ding a, a ni ding pen December 21 ni hi ding hi. A kingakna ding mun pen Tang Robin Cinpite inn hi ding a, a hun pen nitak nai 3 pan hi ding hi. Kumcin letsong piakna, Lai Siangtho simte letsong piakna, a khatnate pen sumtang 30, a nihnate sumtang 20, a thumnate sumtang 10 hi ding a, tua le certificate zong kipia ding in ah, 2022 bup sung tawntung Lai Siangtho sim khempeuh zong letsong nasiatakin kipia ding hi. Thuzaksak nading tua teng hi, nakpi takin lungdam. Tukal eite kiangah hong zin ahi Reverend Dr. Pum Khan Lian, Principal of Timothy Theological College and Seminary, Nagaland, India tungah i lungdam mahmah hi. Mai kha 6 nitak nai 7 langa kipan dinga i Lai Siangtho simkhawm nading mun Hebrew a lian 12 a neu 1 pan 11 le James a lian 1 a neu 1 pan 27 long hi ding hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam kohna ding teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam. Bye bye. Ziahziah bek. Zak nop i sa hia? Nekna dawnna khawng ging pianpian maw? Hai le lungdam mahmah hang ei. Media teng tangkona mah bangin ah mai kal Tuesday ni zingsang nai 10 in ah i biakinn mun thak ding close ta ding hi hang. Pasian minthang ta hen. Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni, ei lungdam mahmah hang ei nguai. Lungdam mahmah hang ei. Topa in ah i lunggulhnate, i thungetnate hong dawng in ah, tu zawh sawt lo in ah biakinn a lian mahmah, a hoih mahmah nei zo ta ding ahih manin a lampi hong kipan ta hi. Mailamah Topa in a ngei a leitangte zong pia lai hen a, a nasia mahmah, a lian mahmah Topa in ah biakinn hih sunga cia khat hi leh i deih hia? Nasia beubau mahmah ding maw? I mang khawng man khol, bawl kholkhol lai hi lo ding maw? Ni na. Maikal ciangin ah, i pawlpi bup in ah letmat thu ngeingai thei om sam lo ding manin ah. Huai, hih i laidal zong, i laidal zong, a mun tampi tak awng lai hi maw? Awng lai hi. Den mahmah in ah Pa Za Mung te innkuan in upna kamciam 1000 ci ei, khutbetna tawh kipsak ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Hi na, kong din vet maw, a behlap nuam i om leh na khut hong lam un a hong gen bo le. Ahih kei leh dam in ah ci ei zong maw. Om khai hong phu valval cih dan om khai a. Om lian lo maw. Ahi ve, dam in a zom to ni na. I sunga i gen, a kikelhsa mah bangin ah Zelle tawh kikhak thei ziahziah in ah zccbuilding@gmail.com. Bang le bang le check tawh gelh nuam veve i cih leh ZCC Columbus ci-in a gelh in ah, cash tawh pia nuam ing i cih leh zong kipia thei maw. Ahi a live sung guang in a memo ah building fund ahih kei leh building kamciam ci ei zongin ah gelh lamtang leng maw, tua kiphawk thaksak hang ei. A zenzen ahi laihawm tungah a man lo khawng om khak leh hong gen kik le uh cin cih tua zong Jesu min tawh a kizasak pah hi ning. Tuni in ah eite kiangah hong zin Dr. Lian Pu, maitang pulakna khat nei nuam lai hang ei. Hehpihna tawh Sia Lian Pu nopna pan hong ding zo pak diam, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Lungdam hang ei. Sangah pawlpi lai-atpi pan ah a mat tiah ding bawl pen khat a hong puak in tua na na kepsak o sia. Zani ka hawh lai a sam kang cheuchau in tun na na vom ziau maw. Columbus tawh bel kilem mahmah hi maw kei sia. Amen. Pai zelzel o, Columbus pen a tui ngiat zaw hoih hi inteh. State dang pan hong hawhte, no Columbus te na mel hoih ngaungau ve hong ci hi maw. Na mel bang i sang na hoih zawk nop le tawm bang i tam lai lecin maw. Lungdam hang ei, Topa in ah a gam le lei a dingin ah hong zatsak in ah India, Nagaland State ah Lai Siangtho sang hoih mahmah a mi khat Topa in hong nei theisak in, den ciang a man a kicing zaw in ah siapa in ah hong gen toto ding hi cih tua zong ngaklah khol hang ei. Hai le thungetna khat, hun tomno khat lakhawm nuam a i vekpi in ding to diam. A masa in ah, ni nih ni ciangin a haksatna buaina om lo in ah, i biakinn thak a ding leitang i close theih nadingin ah, tua thungetna nei ni. Nihna ah, pawlpi sungah a dam lo, Nu Niang Lun ahi zongin, Nu Hau Bawi ahi zongin ah, Lia Huai Pi ahi zongin, ciang tu laitak Aunty Lim zong zato ah a lungtang heart attack nei in ah, Pasian thupha tawh a hun lap in ah zato tung ahih manin ah, phadawm ci ni maw. In ah ni nih ni thum tam lai ding dan hi. Tua lo, damlohna tu laitak khawng kilaihna hangin ah, Nasi Changsu om ziauziau ahih manin ah, tuate a ding zong phawk ni. I thungetna khan lai ding, u le nau, ute naute. I thungetna khan lai ding. Lia Huai Pi tampi tak hong hoih tawm ta in ah, Nu Hau Bawi le Nu Niang Lun a ding in ah i thungetna khan lai ding. Topan nang le kei i kikonate hong za hi. Tua ahih manin thungetna khan lai ding. I gam, Kawlgam, Kawlgam khawng ten leng lungmanhuai mahmah in ah, Mizoram State ah galtai 30,000 bang om hi. Buk a om in nek ding dawn ding, a lum a vot gen vet loh nek ding dawn ding, lup nading, a dawn ding uh tuite kicing lo. Puanza kisam, puansilh kisam. Sangkahna bel genna bel om lo. I sanggamte, galtaite nang phawk ding hiam? India kumpi in ah limtakin na welcome lo lai sawnsawn, tua kawmkal ah i sanggam Mizoram State le Manipur State ten a theih bangin ah i mipi i sapite nong van in ah, tu ciangciang an ngawl om nai sam lo. Tuate a ding phawk ding hiang. Tuna teng gawmkhawm in ah, a dang i phawk bangbang gawmkhawm in ah, i vekpi in ah i Topa mai-ah i awte sangsakin i lungsim khempeuh gawmkhawm in ah kiko khawm ni. Halleluiah, kong biak Topa Pasian, Topa nang na lian a, nang na hoih hi. Topa Pasian, nang tawh lo in ah, aw, sia le pha le a piang khat zong om kei, nang theih lo in ah a piang khat zong om kei, Topa. Nang tawh na khempeuh hi thei hi. Aw Topa, nang na sem thei hi. Nang na lian a, nang na hoih hi, Topa Pasian. Aw, na min siangtho kong phat uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai ta hi. Halleluiah, Pa aw, lungdam ung ei. Na hoihna hong kicingsak ta hi, na liatna hong kicingsak ta hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai hi ta hen. Halleluiah, halleluiah, Topa. ZCC Columbus pawlpi tuni ciang dong nong tonpih a, lam nong lak a, Topa, ka lung uh dam mahmah hi. Na hoihna kicing, na liatna kicingsak ta hi, Topa. Aw, hih ciang tonpih Pasian, na tung lungdam ung ei, Topa. Kote hoihna hang hi lo, kote phatna hang hi lo. A hun zui in ah, Topa, nangman pawlpi nong pungbu toto. Topa Pasian, maikal ni nih ni tak ciangin ah, Topa, nong piak ding biakinn thak, Topa, ciang close thei ta ding ka hih man ka lung uh dam mahmah hi. Pa aw, nuam ung ei, na hoihna, na phatna, na liatna teng kicingsak in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, lungdam ngiat ung ei, na hoih lua ci. Aw, haksatna buaina om lo. A tawp dongin ah Topa nangman hong zawhpih in. Aw, halleluiah, Topa. A sawt lo in ah Topa, biakinn a lian a hoih mahmah. Topa, nangman hong pia ding na hih man ka lung uh dam hi. Topa, lungdam ung ei, nangmah hang bek mah hi. Nangmah thuk zaw zai zon kong biak kong pai theih nading, nangmah na ka sep zawh nading, Topa. Halleluiah, Topa, lungdam. Pawlpi sungah dam lo mite in thu ngetsak ung ei. Topa, Nu Niang Lun Jesu min thupha ka pia hi. Nu Hau Bawi Jesu min tawh damna ngah ta hen. Lia Huaipi Jesu min tawh damna ngah ta hen. Topa, nangmah liamah hangin damna ka ngahna uh Nu Niang Lun le Nu Hau Bawi tung tung ta hen. Anti Lim Jesu min thupha ka pia. Nu Huai Jesu min thupha ka pia uh hi. Damna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu min tawh damna ngah ta hen. Nazareth khuami Jesu min tawh damna ka pia. Nazareth khuami Jesu min tawh damna ngah ta hen. Nazareth khuami Jesu min tawh damna ngah ta uh hen. Nazareth khuami Jesu min tawh damna ngah ta uh hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam. Oh Topa, Kawlgam khuahun hoih lo na hangin ah, oh India gam a gamtai hi ka mipi ka sapite ading Topa, thu ngetsak ung ei Topa. A duh ngilkialte an na pia in ah, omna khawng le inn a kisamte, puansilh nikte a kisamte, oh Topa Pasian, sangkah pil sang siamsinna kisamte, oh Topa Pasian, nangmah amau mimal kitangsapna bangbang nangman na na huh ta in Topa. Ka gam uh Topa nangman daihna hong tungsak ta in. Na hoihna tawh hong tuam in, na letna tawh hong tuam. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh Pa Pasian, ko itna hong nei, lainatna hong nei Mizoram State, Manipur State hong uk ko Topa, kumpite, uliante, kipawlna tuamtuamte, makaite ta, ta thu kong ngetsak ung. Halleluiah, amaute tak thupha na piaksak ta in. Kote tungah lainatna, itna hong nei Topa, amaute thak thupha hong piaksak ta in. Mailam ah zong Kawlgam khuahun a hoih mateng Topa, kote kitangsapnate hong et zawh semsem nadingin ah Topa, cidamna, ludamna, mapai daupai lawhcinna thupha, oh amau state ciat sungah tungah Topa, a lamdang nangma ompihna, a lamdang nangma nasepna, a lamdang nangma vangliatna Topa nangman na pia ta in. Kawlgam khuahun Topa nangman hong hei ta in. Kawlgam ah daihna hong tungsak ta in. Kawlgam ah Topa Pasian nopna daihna hong tungsak ta in. Oh cidamna hong tungsak ta in. Oh Topa Pasian, galkap kumpite zongin, kipawlna tuamtuamte Jesu min thupha ka pia uh hi Topa. Gam mite adingin ah itna, lainatna, deihsakna lungtang piaksak ta in. Oh galtaite khempeuh i gentheihnate Topa, hehpihhuai sak theihna lungtang guatsak ta in. Oh ka gam uh hong daisak ta in Topa. Oh galtaite ading thu ngen ung ei Topa. An duh ngilkialte, puansilh niktente, oh Topa Pasian, omna khawlna, zatui zaha kitangsam, oh Pa Pasian, amaute omna khempeuh kitangsamte, Jehovah Jireh nangmah hong kisik ngiat ta in Topa. Oh halleluiah. Tuni in kote in ah ka duh peuhpeuh ka nek theihna, a lum a vot kitangsam bangin ah Topa ka ngah uh hangin ah, ka mipih, ka sapih, ka gampihte uh adingin thu ngen ung ei Topa. Halleluiah Topa. Bangtan sawt lai ding na hiam Topa? Kawlgam khuahun Topa, sia lua mahmah te. Bangtan sawt lai ding na hiam Topa? Nangma zia hong theisiamsak ta in. Halleluiah. Pa Pasian, ZCC Columbus pawlpi nong phungvuh toto a, maikal mahmah in ah biakinn thak ding leitang thak hong pia ta na, ka lung uh dam hi. Thu le la bangmah kipelh nawn lo in ah crossing nuamtak ka zawh theih dongin Topa nangman hong mapih ta in. Kote ading kilawm kituak a hoih pen biakinn thak zong a sawt lo in ah ka neih zawh nading un ah Topa nangman hong masuan to lai ta in. Hihte in ah nangma gamtang zai semsem nading, na pawlpi kiphungvuh semsem na hong suaksak ta in. Oh nangma upna muanna tawh ka pulak uh upna kamciamte zong Topa Pasian a pia zo ciat ding in ah Topa, mimal khat ciat cidamna, sepna bawlna, mapai daupai lawhcinna thuphate pia kim ciat ta in Topa. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa. Pawlpi sungah dam lo Nu Niang Lun ka phawk uh hi. Jesu liam hang damna ngah ta hen. Nu Hau Bawi ka phawk uh hi. Jesu liam hang damna ngah ta hen. Lia Huaipi ka phawk uh hi. Jesu liam hang damna ngah ta hen. Anti Lim zong ka phawk uh hi. Jesu liam hang damna ngah ta hen. Topa Pasian, a min kong lawhkhak loh dam lo mi khempeuh teng Jesu lian mah hang damna ngah ta hen. Khuahun kikhelna hangin ahi zongin ah, Topa Pasian, kote tel zawh loh natna satna a thuak mi khempeuhte Topa damna hong pia kim ciat ta hen. Lungsim damna, pumpi damna, kha damna hong pia kim ciat ta hen. Pawlpi sung nasep silbawl, lungkim bang ngah nai lo, a nei lo ka om khak uh leh zong Topa, amaute lungkim bang, amaute a hoih pen nasep silbawl teng pia ta in. Tu laitak a ka nasepte zong nuam a sa ngiat ding thupha hong pia in. Kuhpai sipuai a nei ding zong Topa Pasian nangman lampi honsak lai ta in. Mawtaw hawlte Jesu min a thupha ka pia uh hi. Khualzin gamvakte Jesu min a thupha ka pia uh hi. ZCC Columbus pawlpi sungah Topa sawt lo in ah milianna zong nangman pia lai ding lungdam kong ko uh hi Topa Pasian. America hauhna ZCC Columbus pawlpi tung tungsak ta in. America pilna ZCC Columbus pawlpi tung tungsak ta in. America nopsakna ZCC Columbus pawlpi sung tungsak ta in. Halleluiah. Nuam ngiat ung ei Topa. Tuni ciang dong nong tonpih man ka lung uh dam hi. Na nasempa Sia Lian Pu zong India panin nong puak man lungdam ung ei Topa. Ama i sangvai nasepna maban le ministry tuamtuamte zong Topa Pasian hih ciang nong tonpih Pasian na tung lungdam ung ei. A thuk zaw a zai zaw in ah Topa ka minam a ding nangman zatsak semsem ta in. Na gam a ding zatsak semsem ta in. Halleluiah. Tuni in ko teng lungsim kituak in ah na mai nuai kong kun uh ciangin ah suan dang muan dang ni. Khempeuh in Topa phat un ci hi. Husang thei khempeuh in Topa phat un a cih tak husang lo zong om hi kha ding hi. Tua ahih manin Topa in husan theihna hun manpha pia tawh Topa khutbetna pian pahtawi khawm. Halleluiah, halleluiah. Na pawlkhat peuhpeuh ah na kizop ding ciangin a kizom ding nu, a kizom ding pa pen tua i background kicheck in ah a sanhuai le kisang. Na zot hun un hong sang den tua i Topa hi. Amen. Tua Topa pahtawi khosak ding, hong siangsak ding, sihna in zong len zo. Vangliatna khempeuh tawh i Topa mah hi, a mi siangthote hong lak. Oh, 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 oh. Jesu sisan in ka mawhna hong sawpsiang. Jesu sisan in ka natna hong damsak. Ka kihsak theihna gualzawhnate Jesu hang. Jesu sisan in ka natna hong damsak. Ka kihsak theihna gualzawhnate Jesu hang hi. Jesu sisan in. Jesu a dingin mihing khempeuh hong bawl. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Nungta hi. Vang le mu. Jesu nungta hi. Jesu sisan in. Jesu sisan in ka mawhna hang hi. Jesu sisan in. Jesu sisan in ka mawhna hong sawpsiang. Jesu sisan in ka natna hong damsak. Ka kihsak theihna gualzawhnate Jesu hang. Pasian ta dingin. Pasian ta dingin mihing khempeuh hong bawl. Hey, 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 hey. Hong hosak ding, hong siangsak ding, sihna in zong len zo lo hi Jesu. Nungta hi. Vangliatna khempeuh tawh i Topa mah hi, a mi siangthote hong lak kik ding hi Jesu. Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zawh hi lo. Hey, sang pen a kilamtung nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zawh hi lo. Na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong let zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi. Topa. Mi khempeuh na vanglian pen. Jesu. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang in mi sem zo mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian nangmah ding nungta hi. Oh, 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 oh. Thuman Pasian, thuman Pasian kikhel ngei lo. Na itna lian lian zawh hi lo. Sang pen a kilamtung nang bang Pasian om lo. Ngei lo. Sihna nong let zo lo, leitung na zo zo hi. Mi khempeuh na vanglian pen. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo mailam hunte na khut sung om hi. A peuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo mailam hunte na khut sung om khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang in nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo mailam hunte na khut sung om a hoih Pasian nang a ding nungta hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Van kipuak zawh ding hi lo. Jesu in singkhuang tung hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo, a sin hong sawp zo na van kipuak zawh ding hi lo. Jesu in singkhuang tung hong puaksak zo ta. Hong puaksak zo ta. Ka mawh hong maisak zo. Ka mawh hong maisak zo. Amen. Ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si Jesu sisan hangin. Lengthe bangin. Lengthe bangin ka khuang ding hi. Kuamah tel zong Pasian mit Jesu pai le ding. Jesu pai le ding. Kei hong kiat ciang. Kei hong kiat ciang. Pasian mi khat Pasian mi khat dingin. Amen. Ka kha muang ta, ka lung muang ta, Kalvari a si kuamah tel zawh lo lungnopna ka nei ta. Hong kilei zo, kitan zo ta. Hong kilei zo, hong kilei teng cep a. Hong kilei zo, hong kitan zo ta. Hong kilei zo. Hopihna pawi sungah kei hong kisap ding. Nang na muang ta, ka lungmuang ta, Kalvari ah si Jesu sisan. Hei be, lungnopna. Hong kilei zo, hong kitan zo ta. Hong kilei. Hopihna pawi sungah. Kha muang ta, ka lungmuang ta, Kalvari ah si, kuamah tel zawh loh lungnopna ka nei ta. Hallelujah. Sap mi pate. Hallelujah. Ute naute, cim ngaihsutnate sumkhia in zuankhawm lai ding hi. Oh, Jesu, Jesu, Jesu. A kilawm lopi, a thahat lopi, nong itna in kei hong ban. Ka hehpihna hang bek hi Topa. Nong hehpihna hang bek hi. Nong itna in deidan nei kei Topa. Nong hehpih. Ka kha tawh nang kong pia hi Topa aw, kei gencim thei kei. Nang na hoih Topa. Nang na hoih hi. Nang gen zo hi kei. A kilawm lopi. A kilawm ban hi. Ka sep man hi lo. Ka sep man bek hi. Mihai mipilte. Mihai mipilte. Nong hehpihna hang. Nong hehpih. Pia hi Topa aw, kei gencim. Nang na hoih hi Topa. Hey, hey, hey. Nang gen zo hi kei. Nang lua hi kei. Nang gen zo. Lamdang lua hi kei. Nong kam gen zo hi kei Topa. Kam gen zo. Hey, hey, say, hey, hey, say, hey, hey. Kam gen zo hi kei Topa. Kam gen zo. Nong kam gen zo hi kei Topa. Kam gen zo. Kam gen zo hi kei Topa nong itna. Kam gen zo hi. Hey, tua Topa tua lungdam na zazan kikona. Hey, say, hey, lungdam ba. Hey, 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 say, say, hey, hey, say, say, hey, hey, say. Hey, say, hey, say, say, hey, hey, say, say, hey, let's say, hey, say, let's say, hey, hallelujah, hey, sha, hey, sha, hey, sha, hey. Topa aw kei lungdam lua. Na hoih hi Topa. Nang na lian hi Topa. Kam gen zo hi kei, lai in cin zo kei. Lamdang lua hi kei, lai in cin zo kei. Lamdang lua hi, lai in cin zo kei. Lamdang lua hi kei, nong itna, kei nong itna gencim thei kei. Nang na hoih, kam gen zo hi kei. Kei a dingin thuahsaknate, thuaksaknate khatvei dai takin lungngai khawm ding hiam? A cing lote bang cinna na tua Jesu hi. Hallelujah. kamngen zoi lo. Hong itna kamngen zoi lo. Hong itna kamngen zoi na. Kamngen zoi lo. Hong itna kamngen zoi lo. Hong itna kamngen zoi lo. Jesu in keimah hong itna kamngen zoi lo. Topa, nong itna kamngen zawh ding hi kei Topa. Amen. Na tate nong ka zak ding thu le late Jesu min tawh ka muang ngiat hi Topa. Na salpa tung panin nangman. Good morning. Ai le masa pen in ah a nungta i biak Topa tungah lungdam thu ko masa hang maw. A nihna in ah pawlpi sia hi. Asian i thusiamna tawh tuni kei hih laitak ama pulpit a zang thei ka hih manin amah le ama naseppih ahi siate dang ahi zongin pawlpi mi mimal khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam thu ko ing ei. Zan nitakin khat vei hun i nei khin a, kiciamteh tinten in thu pawlkhat kimangilh ziauziau lel hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa ompihna khat ve thakin ah Topa kithuahpihnate sang dingin ah Topa in mimal khat ciat i lungsim hong honsak ta hen. Mundang tuamtuam ah ka pai ciangin no i system dan khat kizang het kei in hih lai-ah a thak khat om in nuamsa peuhmah ing e. Tua in bang hiam cih leh hun kipat ding ma praise and worship. Mundang a ten kipat tunga kizang kitawl dikdek in tua khit takte na mai uh no suah lo zen ahih cianga tua hi a kilamdanna ka muhna maw. Midangte zat loh zang uh cin ah zang un na ci ding hi. Maw. Praise and worship pen hih ding mah hi ahi zongin mi hong tum taktak thei lo maw. Tua dana mi kim dikdek sermon ma praise and worship na zat uh bel ken tua thupi a sa lua. Tua in ah a bangci dia thalawpna khat hong pia cih tua a thakin. Tu laitak no zong project lianpipi nei in om uh cin ah thupi sa ing maw. Amah pawlpi i cih pen i tavuan a om tak cianga pawlpi in man hong nei bek ahi ve. Pawlpi sungah tavuan i neih kei a tavuan i cih tak ciangin ah hih pawlpi adingin kikhuk khia ziau nuam hi ve mi. Mi koici dana suangtum kikhuk banga kikhukkhuk hiam cih leh amah van gik pua nuam lo pawlpi sungah zawh laiteng pawlpi sungah nopna nang le na innkuan sungah om ding hi. Amen. Tua ahih manin ah project tampipi nei, upna kamciam zong dena kigente, ka zak om ahi. Dead church i cih tak cianga tua pawlpi sungah Pasian nasepna a om lo, mission nasepna a om lo pawlpi pen a si pawlpi hi kici ahi. Kamsia ngei lo ding, tuahsia ngei lo ding. Amen. Tua hi. Tua ahih manin Topa in na kipiakkhiatnate uh mailamah hih pawlpi senior pastor Paupi in khangno hizah bang, mipi hizah bang makaih in ah Columbus ah mite etteh khat hong kidong leh lah tua hi cih i gen lian lo hanga, i gen theih lian lo hang kisak theihpih mahmah pawlpi hi uh teh cih tua hong gen nuam ing ei. Ai le dena va kimawk muh thei sam lo i cia maw? Ahi a, deihna om lo a kimawk muh cih pen a mawkna ahi ve. US a kimang thei ding dan ahi ve. Ahi zong deihna taktak nei a project nei taktakte bek mang kipai hi in. No zong Topa in ah, thupi bang hi nuam a sa mahmah tham ci leng hih sang a zah bangzah hiam khat a, nena siapa in gen bangin ah na man kizaih nading khawng na lungsim ah na gel nai hiam ci zen ahi ve. Aw. Man kizaih nading hi, photo booth bang om ding hi, tua ka piang thei lo ding khat zong om lo maw. Tulaitakin nu le pa in sem tuate, i tate benefit ding na hi, i tate a ding a bang na Topa na thang pe toto hi ci. Kong pai simin ah na khantohna uh mu ka hih man gen lo om thei lo ka hi ve. Tua ciang a tua hong pulak to zel ing ci, tua hong gen nuam ing ei. Ken zong ka hun man ciangin ah kei project zong, no zong, no a bekbek na ci lo dingin ah, kei a zong vaihawmsak ding na hi ve ua. Ei hawnin ah Topa na semkhawm dingin ah i lunggulh hi ci, tua hong gen nuam ing ei. Hai le, tu zingsanga note kiangah kong gen dinga ka lunggulhpi pen in ahih leh, thu tam mahmah hong kikaikhawm in cin. A hangin bang hiam? Kum bangzah hiam a, kum bangzah hiam maw? I deihdan zong kibang lo, khangno om, nupi om, papi om. Tuate, kum bangzah hiam a, kum bangzah hiam khat ciang a khat, innkuan biakpiakna le kitel genna cih khat Topa in hong pia hi. Amen. Innkuan biakpiakna le kitel genna. Maw? Pasian tungah i kitel gen lohna hangin i ngahzah ding thupha i ngah lohna. Tuate Topa in hong laptoh theih lohna a hangin bang, Topa tungah i kitel gen zah dinga i kitel gen theih, Topa thuphate a sangzaw thei ding hi napi hangin, Topa tungah i kitel gen theih loh manin tua in hong vaikhaksak hi. A hangin bang hiam cih leh, mi pawlkhat in ah a masa ding ut tai. Pawlkhatte leh, kei a nung lamah om lel ning ei. A nunung pen hi lel ning ei. A masa lama Topa thupha ngah pa na hi hiam, ahih kei leh a nunung lam ciangin ah Topa hi leh a masa lamin thupha ngah lo zaw in, ahi zongin a nunung lamin Topa thupha a zah nih ngah hi ci hi. Amen. Tua in na tampi tak sem in ama thupha ngah lo a, a nunung lam ciangin, ama khanna nunung lam ciangin ama thupha a zah nih in kibehlap se hiam? A hangin bang hiam cih leh, Topa in en in, Job Pasian mai-ah hong kitel gen tak ciangin, Topa nang hong en hi, ka tanu ka tapa nong kitel gen ding hiam ka mai-ah? Nong kitel gen ding hiam ka mai-ah ci-in Topa in ah nang hong ngak hi. Tua bulphuh in ah i gen ding hi. Topa pen a sang dingin kiging den in om hi. Topa i san loh mi tampi tak kiom hi. A hangin bang hiam cih leh, i kitel gennate kician lo ahih manin, tua denteh gen beh giat. Isaiah lian 8 a neu 18. Isaiah lian 8 a neu 18 ah bang hiam, bang om hiam cih leh, en un, Topa in kei hong piak ka tate le keima pumpi pen Zion mual tungah a teng vanglian Topa tung panin Israel mite sungah lim le kihilhna ka hi uh hi, ci. Topa in ta le innkuan hong mawk piak lo hi. Deihna tawh Topa in innkuan hong pia in, deihna tawh Topa in tate hong pia hi. Tua ahih manin innkuan biakpiakna le kigentelna. Hai le innkuan i cih tak ciangin ah i lungsim sungah a om sitset ding pawlkhat deih hi hang. Bang hang hiam cih leh, biakinn sangin, ministry sangin, biakinn thupi zawt, biakinn sang i pau ding danin kipau loin, i tat ding danin kita lo hi. Maw, nu le pa zong kiho dan, kiho ding danin kiho loin, i kizahtak ding danin kizahta lo hi hang. A hangin bang, Topa i thupit a sak innkuan pen en thupi a la thei nai lo hi hang. Maw, tua ahih manin tuni-in ah innkuan i cih, innkuan biakpiakna le kigentelna Topa tungah huhna ngen ni. Vanglian Pasian, tawntung kote kong biak uh Topa, lungdam ung ei, tuni nangma thupha hehpihna tawh khatvei a thakin Topa nangma biakpiaknate le kikhopnate neikhawm thei ka hih manun, hih biakinn huang sunga om le biakinn sunga om ahi a a neu pen pan a lian pen mimal khat ciatte i lungsim sungah nangmah hong omin, nangmah in khan hong pia in, nangmah in amaute lungsim control in, nangma kammal bang hiam khat tawh ciah thei bek tham loin, ka kiginna mah bangin ka gen theih nadingin zong Topa nangman zang le thupha hong pia in. A za ngai dingte i thupha ngahna le nangmah thu sungah nangmah tawh a thak a kilamna hong suah theih nadingin hih thu teng Jesu min suang kong ngen hi, kote biakpa Pasian aw. Amen. Hai le tuni in ah biakpiakna i cihte i kikhopna ciang bek hi lo hi, innkuan biakpiakna. Inn ah koici danin ah innkuan kikhopna le innkuan thungetna nei i hi hiam cih pen a thupi mahmah ding nambat khat in ah gel hi hang. Hai le pawlkhatte in ah, aw, ko naupang om nawn kei veng ve, ken kuan uh a, ko nupa bek hi veng. Ahi zong pawlkhatte in, aw, ka nau nen laitak uh ei, tu laitak haksa cihtakin haksa i li le nga pha uh ngei. Tuate pawlkhatte in, aw, ko picing khinta, bangci dia hih dana kimakaih siam pha lo cihte pawl om thei. Tuni in ah kam khat kong vaikhak nop ah ZCC pawlpi Columbus sungah. Tua pen tu kha sung innkuan sungah nang kha lam a makaipa. Tua pen biakinn sung hi lo maw? Ei innkuan sung bekah nang makai ding cia kiguang pah ding. Tua ahih kei le maw, khat veivei innkuan sungah kha lam makai kua hiam cih zong kithei lo. I kithei lo manin bang, siate khat peuh hong pai leh, ai, thungetna khat nei ni ei, thunget ding gen ding om hia, cia kiat uh ciangin, a dot uh ciangin, a nupa huang kian en kian nang ci ve. Nang gen masa ve. Nang gen phot ve. Te pawl om ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah spiritual leader innkuan sungah nupa bek i hih leh zong, a pasal bekbek in ah a makai ding ci hi zenzen lo. Ahi a. Tua ahih manin pasal pawlkhat pen kipapisak gamgam mahmah. Tua ahih manin ah i ta upa pen zong spiritual leader, innkuan thungetna koih thei. I tanu a upa pen zong koih thei. Vei, a tate no innkuan thunget ding pan ve vua. I kimai, makai i kipiak kei leh a makai ding om lo. Makai a kisamte ve. Tua ahih manin ah mi nong makai level, good followers a ci maw. No tua danin na kimu na ua. Ei thu lei thu ding thei pak lo. Ei thu lei thu a bangci dia makai sem thei pak lo. Mi hong makaihna ah va zui dah lo, va sem dah lo, va pia dah lo. Tua ahih manin ah mi makaih ding a ut dente, tua pen innkuan nang tavuan lau kici ding maw. Tuni a kipan i niciah takteh innkuan sungah spiritual leader, kha lama makai, upa, ci ni, makai khat innkuan sungah kiseh ding hi hang cih tuang gen nuam ing ei. Amen. En khat veivei i heh takteh, i hawk suk gawpa, i ko suk gawpa hi in maw. Khat veivei bangci dia, i tate in zong maingap khol lo, bangci dia hap leklek thei ciam maw. Tua hi, tua dan hong hi le amau zong, okay, kha lama makai khat hi ngei, makai khat hi ngei, ka nu ka pa ka innkuan vai tawh kisai tun, no. Hi innkuan biakpiakna i cih tak ciangin sawma khat a pia lo om lo ding na hi ve ua, khat veivei haksatna tawh zong pia zo lo thei. Khat veivei tate teng tawh tukhawm dingin ah, hih na nu i thalawh, na pa i thalawh sum hi ei, en vo, hih sawma khat pia ding hi hang ei. Tua ahih manin i piak ma in ah i innkuan sunga i spiritual leader kua, amah gensak dingin ah thungetna tawh ap ding, tuate pawl in om ngei lo ding hi. Na nungsang ah zong na sep dan mong semto ding hi. Upa picing mahmah khat le sia lui khat in bang gen hiam cih leh, bangmah den leh na sihsan hang nang a dingin patauh huai kei ci ziau ahi ve. Maw, huai tuni in ah mihing khat Pasian thu a tan theih nadingin i leitung pilna nai lo hi. Suan thei hi pan hi. Tua ahih manin naupang hi zahzah bang ka muh tak ciangin ah i tavuante lian mahmah sa hi ing. Ziau pawl maw, naupang hilh khawng ut pha lo lele. a nute a lotsuk ziauziau, a lotsuk ziauziau, a lotsuk ziauziau pawlkhat om ahi ve. Nang na hi lo ne, nang lo tate hilhna dinga kitelkhial lai. Nang na tate gum lua teh, gum kei lua teh. Na tate suang hawm pana hih spiritual leader, innkuan sungah makai khat, kha lamah makai khat guan in, tua danin paito ni. A bil tong za hen. Tua pen khat vei, nih vei, thum vei, a nuntakna uang bei nawn lo ding hi. Maw, nei ding. Ko India lamate bang khat veivei mundangah tate tawh kipai-in mi inn ah bang a inntual khawng uh phiatsakin, tua pen missionary nasepna cih danin innkuan a movement khat tua dana om ahi ve. Tun hih lai-ah i tate in nop cih kikal ah kiom ahi ve, tu laitak a tamzaw maw. Tua ahih manin hih liailiai cih khat, tua tawh i tate i pattohna ding le tate biakpiakna, biakpiakna innkuan ahi zongin, biak innkuan le biakpiakna cih khat tua ka lung Pasian lim le thuhilhna hi ci. Tuni-in ah i tate maw, en, Topa hong piak tate pen innkuan mite in hong muh tak ciangin, innkuan omzia mite in hong tel tak ciangin, mite in hong hawh tak ciangin, mi kiangah i va hawh tak ciangin, i tate tu laitakin ah khat veivei bangci diam cih leh, i paidan kilawm napi-in i hih ngeina bangmah a i khauh valval tak ciang lengnate a dinga zong nuam pha lo pawlkhat zong om thei hi maw. Topa in hong itpih hi. Na tate khempeuh uh, na innkuan uh Topa in hong lunggulh hi. Innkuan na tate suah theih nadingin Topa in deihsak hi cih tua a tomin hong gen nuam ing ei. Ai le tua tawh kisai-in ah gen nop. A nung lamah i thuak a, ahih kei zongin a mai lamah i thuak hi. Mai lamah thupha a lunggulh pawlkhat om ahi hi. Ahi zongin Job i nuntakna i et tak ciangin a thupha ahih leh a nung lamah le utzaw na hi hiam? Ahih kei leh haksatna sak thupha, a masa lamah thupha sang dingin a lawppa na hiam? Ahih kei leh a nunung lamah thupha sang dingin a lawppa na hi. Mun. Mate lian 26, tua Lai Siangtho bulphuh in ah, Ok. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah ensak hi. Tua ahih manin hih tawh kisai i sin nop pawlkhat om hi. Hih i et tak ciangin nang le nang zong na kimuh dingin ah, i deih nuntakna gen nuam hi hang. Ok. Lai Siangtho sung i et tak ciangin kum 3 le a lang mu thei hiam cih leh, Jesu nung a na zuih tenten hangin Jesu tungah a na kitel gen lohna, sa deihna, gamtatnate hih lai-ah kimu thei hi. Hai le mun khat sim masa dih ni. Mate lian, Peter in a dangte khempeuh in hong taisan zongin kei khit teh Topa Jesu singlamteh tungah hong kigo ding hi ta hi. Hong kigawh dih tak ciangin a nungzuite hong patau tek uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah bangmah lunghimawh kei hi. Kholo, 32na sim masa ni. Ahi zongin Lai Siangtho sungah tuucingpa kei na hong taisan mang khin ding. Hong genkhiat tak ciangin ah, hih Peter i a na dawn phangna ci ni ei. Amah zong kum 3 le a lang a na zui tenten khin Jesu hi a ci hi. Hih kammal pen Jesu adingin Jesu in hong dawngsuk pah lian hi. 34na na en leu cin, Jesu in mite in bangbang gen zongin, hong offended zongin maw, Jesu nungzui kum 3 le lang bang ahi zong Jesu singlamteh tung kikhai ding ciang na dongah Peter in kisaktheihna kammal, kiselhna tuni-in ah i deih mahmah thu khat hi. Ka innkuan uh a ka kipumpiak dan uh ahi zongin, aw tate tawh hun la, Topa tawh hun ka zat dante uh ka ngaihsut tak ciangin ah, tua sangin, aw Topa thupha, tua sang a zah nih bang ngah dingah kilawm hi veng aw, ci zong a hi ciang bek tung. Ei le ei i, a ne chet le ei le ei i thanemna kimu thei lo hi hang. Tua ahih man hih laitak munah Peter i thanemna mu in, Bang hun panin thang la kik maw? A hangin bang hiam cih leh na khat peuhpeuh na pongman den vet lo hi. Peter i muhna ah tua a kampau ziau pen Topa hi mai, mite in ah hong nusiat hong tai. Tua ahih manin ah tuni a i normal taka i kampaunate en thuman sa mahmah, thudik sa mahmah, ahi zonga Pasian cih i theih dingin deih hi hang. Maw? Ai leh nupa kawmkal ah bek ahi zongin nuamsa zaw hi ve. Maw? Kisak theihna pian, kihihsak theihna pian, ki-elna pian, gen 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 in, nang kidong kei ci ziau khawng maw? Hih kiauna, hih leknate pawl pen tuate pawl in i nungtolhna step khat gen thei lo hi lo hi. Nungtolh ka hih manin lasa thei lo hi lo hi. Tua ahih manin Peter in Jesu khasia mahmah hi. Peter, nang tua bang nong cih liang, tuzan mahmah in maw, ak a khuan ma nang pa nih thum vei kei nong nial ding hi ci. Na khoih lua. To Peter i a neh ciat le ei a neh ciat bang kian ding hi le ei. Ahi a. Tua ahih manin ah hih lai-ah Topa tungah hong kisa thei mawk ahi ve. Sanggam, tuni-in ah khat veivei Topa tungah na kisa thei kha hiam? Maw, tuate a tat zawh lohpi ding. Jesu nung kum 3 le a langzuipa zong tua danin na khial. Kisak theihna tawh kampau theipa khat ka hi hiam? Kisialhna a zang mi khat ka hi hiam? Ka thupha ngah ding fial lo hi, siang lo hi. A nihna bang kimu hiam cih leh, na en dih vo, hih Peter i omzia sawm na ihmu uh hi. Amah in Peter kiangah nai 1 sung nangawn hong ngak. Nai 1 sung nangawn hong ngak zo lo liang na hi hiam ci. Mahmah khat, Apostle of Hope a kici. Tua in i nisim zat ziate i et tak ciangin ah, siam na hih manun nisimin na neih na lam hong kibehlap hi. Tu no nisim lo kuan ciah, lum, ihmu kuan maw? Tua pongman kei leh na bilte na pia thei diam? Kipia thei lo ding ahi ve. Man lua ahi ve. A kisak thei huai phial ahi ve. Tua dan mah a na bil piapia zo lai na hih leh na vanleng pen a kha a gih nang kikim dikdek ciangin ah hong leng thei panin ah pen a kibalance mahmah kul ahi ve. A kibalance, tua bang ding a kei ka kha lam a lengto thei lo. Kha lam kim lo hi ve. Lengto thei lo hi ve a. Vanleng accident i cih teh, accident bel bang thu kha. Jesu in Peter kiangah nai 1 nangawn no hong ngak zo lo maw? Guai, Jesu nung zuizui napi in ah kum 3 le lang bang Jesu in kampaute na na nial uh hi vo. Tuni-in ah sanggamte khatvei i pawlpi thungetnate hong ngaihsun ni ei. Zana thu kingen ahi a, pawlpi a dinga thu kingen, antan thu kingen, a pai om, a pai lo om. A pai sawm lo pipi a tung kha zong nam mai thei zan ni. Ahi zong a sawm sawm in a pai zo kei lo zong pawlkhat om ding. Pawlpi in tua danin a thungetna, tua bel a pawlpi a dinga genna, i leitung nuntakna, i thungetnate khatvei kian dih ni. Bang hang hiam cih leh Job in ah deihtakin thu ngetsak khit tak ciangin a thupha ama dingin a zah ning kibehlap pan hi. Amen. Thupha ngahna pen en i nget. Tua ahih manin thu i ngetna ah hih Peter in bang dingin nai 1 bek, nai 24 sungah din Topa bangzah vei pia, na piak zawh kei leh a nungtolh simsim pa khat hi ta na hi ve. Maw, Topa lamah thanem gige khat na hi. Peter in Jesu a nunung zuih zong nai 1 zong na tu zo lo hi, na na ngak zo lo hi, na ihmu ziau hi, ci le sa deihna na na zui hi. Tua leh Peter in bang dingah Jesu tawh hun hong zang nawn lo, Jesu kam hong thudon nawn lo. Khat veivei mite kam i thudot loh ni hong om ding hi. Tua ciangin ah a kinungtolh mahmah ta hi ci i theih ding kisam hi. Maw, aw Topa lamah kithanem mahmah hi ve maw. Siate thu khawng i thudon loh ni, i thuman loh ni, Pasian kammal khawng sim napi hang i zuih loh ni, la khawng sa napi hang i nuntakna i zat loh a i thudon lohna i nungtolhna hi. Amen. Tuni-in ah khatvei a thakin ah i phawk ding. Tua danin ah Peter hong pai suksuk, hong pai suksuk ahi ve. Te lian 26, 41na. Ze-etna ah na pukkhak lohna dingun thu ngen un. Lungsim in ze-etna nang nuam napi, pumpi in nang zo lo hi, a cin bang kimu? Jesu tawh a omkhawm mite khat in a namsau dokin siam ai le hih siampi lianpipa hai le Jesu in Peter pakta mahmah hi ve. Kum thum le lang na zong gen. Jesu kam hong ngai nawn lo. Jesu thungetna tawh ngak ding sang na lum hi, nasempa i bil na sat khe ziau. Jesu nungzui lo maw le Peter? Tua Topa mai-ah Peter a kigen tel ma dong hih danin ah tuahsiatna, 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 khutkhialhna, nungtolhna nei suksukin hong ki-ettelna a banah en lai leng koi lai kimu hiam cih leh 58 nan leu cin. A hangin bang mite na dong, hih pa pen nidangin na zuihpa hi lo hia, amah tawh kithuai lo ni ci. Ahi zongin a kigencian ma dong koici gencian ding na hi hiam ci i lunggulh hi. Amen. Tua panin ah Topa nasepna lianpi i muh ding tua i lametna hi. Kigencian pan ahi ve. Kitel gen pan. Ang kigenna en dih ni ei. Tua ciangin bangci a khuan mai-in Peter in phawk kik ahih manin paikhia-in nakpi takin a zuih khit tak ciangin a lungsim hong kitamkham pan hi. Amen. Tua panin ah hong kigencian pan hi. Ahihna hong kigencian pan hi. Hong kitel gen pan hi. Hong kitel gen val tuiphumna hong nei hi. Tuni in sanggam tua kikalah i nuntakna khatvei kisitcian ding hi hang. Amen. Topa in nang hong lamen hi. Topa na tuni in ah ka ta aw, na kitel gen hiam? Ahi hiam, hi lo ahi hiam? Hai le, Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Job a tang khatna i et tak ciangin Job pen midikpa hi a, thumanpa hi a, khat mah in Lai Siangtho lui sungah Job pen na na kigen cian lo hi. Na na kitel gen lo hi. Topa san dingin kitel gen lo hi. Ahi zong piangthak lo ci lo hi hang maw? Jesu nungzui lo ci lo hi. Na ki-imcipin, na kitel gen loin, hong kitel gen a lungsim kitamkhamin hong kap in ah, hong kisik tak ciangin ah Topa zatna mu hiam cih leh, ngana sim ni. Nidangin mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi, ci. Hih in a gen nop in bang hiam cih leh, en lo hi. Hong kitel gen tak ciangin ah Topa in hong sang kik pan ahi ve. Peter zong kitel gen tak ciangin ah, thupha le Pasian zatin hong om thei pan ahi ve. Hih lai-ah bang om hiam cih leh, Job i nuntakna i et tak ciangin a lamdang mahmah. Tulai thu um mite tawh, tute mite in piakkhiatna khawng piak ziahziah tak ciangin ei zong amau dana piak kisa thei. Nidangin mite bang ci ei ta, khatna, a lian khat a neu khatna in leucin maw, a thuman zia, a hoih zia, Pasian a zahtak zia, nihna ah Topa teltak a a na zon loh, a na muh loh lam hong kitel. A tel gen theih dingin ah Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ing mun panin ah hong zang thei loin, i kitap, Peter bang kitap taktak ciangin ah sermon khat ah mi 3000 bang tui. Nidangin mite gen sawn bekin nang ka hong thei hi. Nilnial bek ah maw, piak ciangin a pia bek hi lel maw. En tel taktak nai lo maw Topa? A kitel taktak nai hiam Topa? Ken na hong tel. A nihna, tu-in keima mit mahmah tawh kitel, kigentel ding hi hang. Kitel gen ding hi hang tuni-in ah. A tawh a mu ta na hi hiam? Bang gensuk lai hiam cih leh tang 6na ah, mai zum mahmah a ci hi ve. Khat veivei ihnate a ngaihsut tak ciangin, aw zumhuai zense maw, ko innkuan, kei nuntakna, kei omzia, kei tatzia, kei a kitel maw. Hai le, hih a nuai-ah bang gen hiam cih leh, ka kisik, ka zum a tu-in vut le vaikhu in nangin, Job zong vut le vaikhu in hong kisik tak ciangin Topa i sanna hong om thei pan hi. Tuni-in ah i tapidaw nuntakna i lohnate zong bang hang, Topa tungah kigen cian thei lo i hih man hi, kitel gen thei lo i hih man hi. Tun nupa zong tampi tak om ding hi a, a awh lenglang khat le nih om tuak lai hi sanggam. Amen. Zaw ding hi teh. Na zi tungah, na hihna na pasal tungah siangtakin tel gen ngam ing. Gentel mahmah ing. Na cih ngam kei leh tuni-in ah gentel sawm in. Kibawl zong kibawl ken, kinei zong kinei ken, gentel in. Topa in nang hong lamen hi tun. I kibawlbawl, i kizedet, i kihem edet, i kisansan lai teng maw. Tate hilh khawm ding, tate pantah khawm ding, thungen khawm ding kim lai, ki-el-el lai, kiphunsansan lai. Kum 70. A zi zong kum 70 pha, pasal kum 72. Tua ka thugen a man hiam, om ci nei a, tel gen nei a ci leh, om mah, ka gen loh pawlkhat om ci le lai ve. Kitel gen ni tuni-in ah. Ei khat le khat zong kitel gen ni. I tate tawh zong kitel gen ni. Nupa kawmkal zong kitel gen ni. Topa in hong sang pan ding. Nidangin mi muh bekin kong mu a, mi i zak sawn takin ka maizum. Nakpi takin ka maizum hi ci hi. Tua ahih manin vut le vaikhu in a Lai Siangtho sung i et tak ciangin Job pen a zah nih-in ah Topa in thupha pia hi. Amen. Peter pen 3000 val in ah a lamdang takin ah upna lianpi tawh kihong ding hi. Amen. Ka siat le zong hih dan hi, ka phat le zong kidan hi. Tua ahih manin ah ka zi luai hiam cih leh room khat tek kinei hi, khan khat tek kinei hi. Tua ahih manin i vaite senpi lo hi. Maw, ing in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hai le ka vai tua ka cih tawmkhat gen bang note tavuan a kiluai. Hih lai-ah nasemte lai khat tek hong pia ding hi, love letter. Laikhak hi, zawl lai hi photphot hi tua bel. Lungdam kohna le huhna ngetna hi in. Hih tawh kisai, ei Senior Pastor, Reverend Doctor, no zong upna kamciam tam cih takin tam ei. Cim phial nu ci. Maw, ahi sak leu cin. Tua sungah, aw, Lai Siangtho, sorry mah, mai keng ka pok kei mawk. Hun la sawn lai-atna thugenna hi in cin, hih a langlamah Theological College, Theological Association upna kamciam. Kei kong paina dingin kong gen mah bang tuni-in ah kap taktak hi ta kai ve. En hih lai-ah library laibu a ding, private Lai Siangtho sang hi-in, private pen kupai sang hi-in ah, tuhun ciangin kupai Kawlgam bang hi leh MIT, MIT sang pana a zote cih dana min neih dan kizoppihna a nei sangte bek mah min hong nei ahih manin tua kizop theih nadinga ka kisap uh ahi laibu le 50, tua pen innkuan khat in tavuan la pah vo. Tu tawma piak ding hi lo hi, kha guk sunga ding hi maw. Upna kamciam. Tapidaw nuntakna i cih pen upna kam ding hi, hong tangtung veve ding hi. Tua ahih man tapidaw nuntakna tua hi mai hi. Anti-theology cih na nihna ah, bu nga kisam, bu khat 30 ciang. In tu hia a nambat nihna ah student mi 12 thu hong kihong nai loin kong pai tak ciangin ah sangnaupang pawl kha khat adingin ah 75, mi khat kum khat ading a, kha sima tawmta, kha khat a 50 cih dana khak, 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 khak theih lel hi. No tuni-in ah, oh, Topa tungah hong bangci dia no upna kamciam gen thei maw? A thumna, Siate khasum ding ci-in ah, kha khasum uh pen tu laitak zo, kum khat teh 1200 sia nga a dinga a zonsak ka hi hi. Tuate nambat lina khat le khat bang kitukalin ging lo kik zawzen. Ko ate pawl bek khat bang hi an om lo. Hih lai praise and worship a dingin ah, tu nung kong pai lai pawlkhat hong kipia tua guitar te pen tum kham mang le tum zan mang le lui. Ka song box guitar khat teh 400, bass guitar khat teh 600, electric guitar hong puak dan. Hoih takin no innkuan in ah kikumin hong en unla, haksa pipi in hong vaihawm tuan kei un. Ahi zongin hih tu tawma piak ding hi lo hi. Khua le tui a dingin a ci a, tua kong gen bangin deihsakna nong neih uh a leh bel, tu-in hihte pawl pen a ni mah in sian piak kei leh, bangci dia, mi khat tavuan luai leng, bangmah senpi nawn lo ci ni ei maw? Na khat ko innkuan in tua hong hih nung ei, hong kamciam nung ei cih nong gen ding uh tua hong thum ing ei. Kha guk sunga ding hi maw, hih kha guk sunga ding, mai kum June kha hiam? Aw, lungdam ei guai, khut beng nei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Mi nong khumsak thei uh diam? Khangno makaipipa koi a mei ta? Nang bel kei gual hi loin ka pa gual hi lai na hi cianga. Laikung maw a minpi uh tawh tuang gen. Polo laidal lem khat am na. Polo a lai lai. A manzan nang bel kong tam theih khol kei na hi zongin ah, peuhmah. Tua hih lai-ah keyboard ci-in ah a min na na atsak o. Drum set kei leh. Hai le den a nung lamah khutlam khat mu ngei kuai pak hi ta. Hih bu nga kisam, bu khat teh 50, 250 maw? Aw, hua lai-ah a nihna. Nambat khatna, nambat khatna. Halleluiah. Hih lai-ah i sanggamnu. Bang ci ei ta tua? A minpi hoih takin na sak o dente. Buai mahmah ding ka hi. Nambat kuana maw? Ok, kuana bang ei ta, OT Bible Handbook, bu nga kisam, bu khat teh. Yay. Hong kigen ziahziah lel vo hun tam. Nambat thum, OT Commentary, bu nga kisam, bu khat teh 50, 250. Lungdam ei, khut bet ni ei. Bet ziahziah ni ei. Bu nga kisam, bu khat teh 50, 250. Lungdam ei, khut bet ni ei. Kilamen hi ei. Corona dan khat hong pai mawk le kimu nawn lo ding hi takte maw. Mun tuam tek a nawl kha. Aw, Sia Paupite na nambat lina ci ei, lungdam ei, khut bet ni ei. Beng ziahziah dek guai. Commentary, bu nga kisam, bu khat teh 50, 250, lungdam hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Aw, hih lai-ah. Nambat khat maw, 400. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Praise the Lord. Khut bet nei guai. Keyboard om nai lo ding. Drums. Oh, bass, tua lai ei. Lungdam ei. Khut bet ei. study, OT Bible study, bu 5 kisam, bu khatte 50, 250. Lungdam hi, khutbat ni piang sanggampa. Hai le. Ei, Topa thupha. Aw, hua lai-ah khut na na deng ua le nambat bang zai ta. Za vet lo amau gen maw? Man Lin Lian. Praise the Lord. 13na NT Word Study. Ei, a bu 5 kisam, bu khatte 40. 20 maw? Aw, Christian Theology. Lungdam hi, khutbet ni, tua zong. Topa na. Pasian nasepna kideihsak hang ei. Hihte pawl pen ei nungah zong a na om lai ding dan hi, laibua ding. 22. Basic Theology maw? Hei, khutbet ni ei, lungdam ei. Lai hi a. Ken zong a na mahmah ing ei. Ka ciak zaizai pong hang ka lung ka mai mial dakdak ei. Lungdam hi, khutbet ni. I om lai hi a, i khawl ta dia. Khangno makaipa in ah tua lam pan a thu hong za dih o, khawl hun ta, ahi zongin ah tawmkhat awng awng lai ding ci hi. Pi thu gen gen in ah mundang khat ah ka pai leh tua a awng awng kei zong ni khat ni teh tua pulpit mai-ah awng awng pa hiam ci thei mai maw? Bang e? 30na ci ei, hua lamah. Aw. Pa Piang Pu 23, Bible Doctrine, bu 5 kisam, bu khatte 40, 200. Ei, lungdam hi, khutbet ni ei. Hi ei, hi ei. Hun zong kai pian tai takteh. Hai le tua zia i ci ta mai dia. Hi ei, lungdam mahmah ei. No nong kihelnate uh mailamah nong lunggulh ua le zong tuni tak ki-contact thei lai hang maw? En hih danin ah a nong kihelnate hang nakpi takin lungdam, Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Takna le amah i tawpna thupha piakna amah hun a pia hi ni. Biakpi in ding to diam? Lungdam mahmah ngei. Timothy Theology pawlna, hawlna, ciahna, zinna, vaihna khempeuh ah lawhcin daupaina thupha Topa'n pia kim ciat ta hen. Thungen ni. Lungdam ung Topa, tuni manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian, nangmah kong neih khit, kong san khit, kong muan khit, na nung kong zuih khit uh ciang, nang nungzuihna panin ah a taikhia, a kihemkhia thei laite ka hi uh a, Pa Pasian, ka hihna bangbang uh tawh nangma kiangah kitel genin, kisik kikin, nangma nung citak takin ah hong zui siamte hong suaksak ta in. Tuni ka zak uh nangma kammal mimal khat ciat le innkuan tungah, Topa, pawlpi tungah nangman hong gahkhiasak ta in a, aw Pa Pasian, nangman nungzui hoih, nungzui citakte hong suaksak kim ciat ta in. Tuni in ah Lai Siangtho sang a ding ah upna kamciam a piate ahi zongin a pia lai dingte zong Jesu min a thang thupha hong pia ta in. Nasep silbawlna, hawhna ciatna ciat ding in